zoo na, kuv coj nej mus saib peb cov tsawb no yog tsawb dawb na, es nws tseem tsis tau txi txiv os, nws nyuam qhuav hlob xwb os. Nyuam qhuav cog xyoo no xwb los? Cog noj xwb los cog dab tsi thiab? Peb cog noj thiab muag thiab. Ntawm nej no kuj muaj txhua yam ntau kawg sub. Cog puas sab li? Twb tsis tshua sab thiab. No kuv coj nej saib peb tej tsawb. No kuv coj nej saib peb tej tsawb tej no na. Khaum khaum xwb ces tuaj saib tej me tsawb tej no xwb, saib tsawb saib loj li cas yuav txi li cas. Ib hnub hnub ces kuj tuaj saib tsawb tuaj ua hauj lwm tej no xwb na. Cov tsawb nej tab tom pom no ces kuj yau yau thiab tiam sis nws kuj loj thiab siab kawg, tsob ko kuj yuav txhawv thiab. Tsis ntev xyoo no ces twb yuav tau noj lawm, ntawm no ces kuj av zoo kawg li, cog ib xyoos xwb ces kuj tau sau noj lawm. Nej cog puas ntau? Peb cog ntau thiab mas. Nej cog ntau los cog muag xwb los? Peb cog muag thiab noj thiab. Ib yam lawv tuaj yuav ces lawv tuaj yuav txog chaw los? Lawv tsis tuaj yuav txog chaw, yus mus muag tim kiab xwb os. Li ntawd los? Ib kiv txiv tsawb npaum twg na? Ib kiv muaj, ib kiv 20 tej xwb os. Li ntawd cov no ces kuj yog cov yau xwb puas yog? Ho cov loj, cov txiv tsawb loj es twb txi txiv thiab yuav siav lawm tsis nyob ntawm no puas yog? Ntawm no cov yau yau xwb los? Tej tim no ces kuj ib yam li tej kwv tij zej zog ces kuj tuaj ua hauj lwm tsheej hnub tej no na. Ua tej no tsheej hnub tuaj ua txiv tsawb me pob kws tej ntawd coj mus muag thiab coj noj sawv daws. Mus ces ya ntsauv pob kws ces tsis dog dig li na. Hnub no koj tuaj ntawm rau koj puas sab thiab os? Sab thiab mas. Sab thiab los? Nej yuav txiv tsawb ntau kawg yom? Twb tsis tshua ntau thiab. Ib yam tom qab no ho muaj leej twg nyiam txog rau koj no koj puas nyiam lawv mas? Lawv nyiam no mas nyiam thiab mas. Tsis tau muaj hluas nraug li los? Tsuas niaj hnub tuaj saib teb no, ib yam khwv khwv li no xwb ces muab toj siab ces khwv khwv li no xyov puas muaj leej twg nyiam raug thiab. Nyob pem toj siab ces tsis txawj ntse thiab kuj niaj hnub ua liaj ua teb, ua tej txiv tsawb tej pob kws noj xwb, twb tsis khoom mus ua si li vim tsis khoom mus ua si thiaj tsis muaj ib tug hluas nraug li na. Niaj hnub nyob zov tsawb thiab tuaj saib txiv tsawb thiab li no xwb na. Thaum twg nkees nkees nyob tsev ces kuj tuaj saib tsawb tej tom teb no, saib lub twg siav ces kuj ho noj de txiv tsawb coj noj ua si tej ntawd xwb. Kuj nyob zoo kawg, leej twg xav los ua vauv ces tom qab no ces txiv tsawb loj ces tsuas ua vauv ces niaj hnub thauj txiv tsawb muag xwb tsis khwv na. Kuj zoo kawg tsis khwv li na sawv daws na. Ntawm peb teb chaws no ces kuj cog tau txhij cog txhua li. Cov ko tsawb dawb xwb los? Nej cog tsawb dawb thiab tsawb dab tsi xwb os? Muaj ob peb hom tsawb. Es txiv tsawb qaub ne nej tsis cog los? Li ntawd los? Cov txiv tsawb no ces kuj loj kawg. Saib li no, loj li no na. Tsawb ces kuj zoo kawg. Loj li no siab li no kuj cog xyoo no xwb los twb loj loj li no lawm sub. Tsis ntev ces kuj yuav tau noj xwb mas. Leej twg ho nqhis txog txiv tsawb ces ho txhob maj maj dhau zaj no mus na, yuav tsum saib ntsoov na. Yog leej twg ho xav noj txiv tsawb ces ua twj ywm nyob nres no saib peb cov txiv tsawb mus saib loj li cas na. Tom qab no txi txiv zoo thiab kuv mam li thaij tej tsob uas txi txiv rau nej saib, saib ntxwm qab li cas na.